Что такое бозо? Это богатый белками и витаминами густой экстракт молочной закваски хуринга, остающийся после перегонки молочной водки тогооной архи и используемый в качестве основного ингредиента при приготовлении аарса, любимого многими из нас с детства кисломолочного напитка. Процесс его приготовления мы специально для вас сняли в селе Хандагай Баяндаевского района. Би танда аарса яагаад шанахыем харуулжа үгэхэмни. Урид уһаа бусалганабди. Тиигэжэ ерээд, талхаяа хүйтэн уһан соо худхаад, комок болгоогүйгөөр гээд худхаад, уһанаа бусалхада уһан соо хэхэбди. Уһамнай бусалаа, талхаа хэе. Талхаа хээд, яһалаар худхаха хэрэгтэй. Вот иигээд. Тиигээд багатай хүлеэхэбди. Бусалхын баһа. Яһалаар худхаад, худхаад, бозо юу хэнэбди, бозо. Тиигээд зөөхэй хэнэбди. Вот, аарса болоо тиигээд. Нажарай халуунда аарса уухада амтатай. Тиигээд аарсамнай болоо, ама хүрөөд үзэебди. Амтатай. Аарса халуугааршье, хүргөөдшье, хүйтөөр ууха можно. Бозомнай хаанаһаа гарадаг бэ? Буряадууд хүрэнгөө баридаг, тогооёо нэрэдэг, тогооёо нэрэхэдээ хүрэнгөө бусалгадагбди. Хүрэнгэмнай бусалаад, бозо болодог. Тогооной архи гарадаг. Тэрэ бозоороо аарса шанадагбди.